fika lango hilo tutatua mizigo tuliobebeshwa.
sautiki utura tifadu kanata tuchali igaman dupadu Serenjiru jabab gudan gokuma sidamira dirisi unduma sifitama gadi jidi gufta sila dabaraku Serenjiru jabab gudan gokuma sidamira dirisi unduma sifitama gadi jidi gufta sila dabaraku Atwakayo Gota Jirata Atwakayo Gota Samnisi Jalatu Makake Jajata Samnisi Jalatu Makake Jajata Samnisi Jalatu Makake Jajata Samnisi Jalatu Makake Jajata Yeronduma kumsike yeronduma yebarifu rafidamaku kesakona nafta Rafidamaku kesakona nafta Yon manjene sinan kusa Anon jichannabe sifkandalata Wasayorode alkani sitife Anano nangosu jalalake Yon manjene sinan kusa Anon jichannabe sifkandalata Wasayorode alkani sitife Anano nangosu jalalake Jalalake undamoditi Lugayu amana penituti Mar jalali kanar rajatu An Jesus ko egus madra Jalalake undamoditi Lugayu amana penituti Mar jalali kanar rajatu An Jesus ko egus madra Jesus ko egus madalu An Jesus ko egus madra Nadagati betu alto kiti file Jesus ko sujini wanta bayinole Argera Jesus ko akatina tatu China bate barrukia ulfatu Agar tunke naram pagande Taka Jesus anan ufine Si tu jare sida sinaku Takuti arge fayyago
sinaago jakoti arke fayyinako jakoti arke fayyinako jakoti arke fayyinako. Everyone has been talking about YouTube Shorts lately, yet no one has revealed an exact strategy on actually how to generate money from them, even if you don't have a YouTube channel yet. Now, if you aren't sure what YouTube Shorts are, basically